بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана вай дайтол аят ду вай, аьлчи хьадис ду вай, тахана Ӏамош дерг. 40 хьадисах, берийн ахькамаш, гӀиллакхаш дуьйцуш долу. ХӀара чӀогӀа коьрта а ду, хӀара хьадис хаа дезаш ду вайна, лело дезаш ду вай хӀара. Ибн Ӏаббас баха: كان النبي صلى الله عليه وسلم يعوذ الحسن والحسين. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Хьасанна а, Хьусайна а и шиъ ларвар доьхуш АллахӀе доӀа дора цо цаьршинна. И хӀун доӀа дара? أعيذكما بكلمات الله التامة. АллахӀ кхоччуш долу дешнашца ларво шуш. من كل شيطان وهامة. Массо а шайтӀанах а, иштта чохь са долу зеделла йолчу хӀуманах а. ومن كل عين لامة. Иштта шу шиъ ларвар доьху-кх, АллахӀ дешнашца ларво-кх, من كل عين لامة. Массо а вочу бӀаьргах. ثم يقول, цул тӀаьхьа олура цо: كان أبوكم يعوذ بهما إسماعيل وإسحاق. Иштта шун дас ИсмаӀилна, Исхьакъна доьшура хӀара, то есть ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, цо ИсмаӀилна, Исхьакъна доьшуш хилла-кх хӀара доӀа. Стага шена дечу хенахь и доӀа: أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة, олу. Беран хьо доьшуш валахь, кӀант валахь, масалан, цхьаъ: أعيذك, олу. أعيذك بكلمات الله التامة, аьлла. КхидӀа дерг ша ма-дарра хьадогӀуш ду доӀа. ЙоӀана доьшуш делахь, أعيذك بكلمات الله التامة, олу. Шинна доьшуш делахь, أعيذكما بكلمات الله التامة. Цул тӀаьхьа من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة, иза хийцалуш дац. Иштта и доӀа до. ХӀокху хьадисо тӀенисдина вай наха дӀатесна долуш долу тахана суннатан. Иза берашна и доӀа дара. Элчано олуш хиллера: عوذوا بها أبناءكم. Шайн бераш иза доӀанца ларде. АллахӀе лардар деха. فإن إبراهيم عليه السلام كان يعوذ بها ابنيه إسماعيل وإسحاق. Баккъала ИбрахӀима шен кӀантана ИсмаӀилна, Исхьакъна доьшура и доӀа. МуӀаввазат олу цунах. Эца доӀанашах иштта Фалакъ, Нас а цу юкъа догӀу, тӀаккха иштта азкарш. Цундела и шайтӀанах и бераш лардар доьхуш, и доӀа дан деза берашна. أعيذك بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة, аьлла. Я أعيذكم массарна олуш делахь. جاءت السنة بإرشاد الناس إلى كل ما يجنبهم ويجنب صبيانهم شر الشياطين وأذاهم. Суннат деана-кх нах иштта, нах гена бохуш, нах тӀенисбеш, шаьш а, шайн бераш а шайтӀан вонах лардийр долчу хӀуманна. Вай дуккха а меттигашкахь элчано билгалдаьккхина и бераш а цу шайтӀанах лардар, цу жинашах лардар кепаш, агӀонаш, меттигаш. Дуьххьарниг стага шен зудчуьнца юкъаметтиг лелочу хенахь. Элчано баха: لو أن أحدكم إذا أتى أهله قال, цхьа волчо шен хӀусамнанна тӀевеача цо аьлча: جنبني الشيطان, ларвехьа со, гена ваккхахьа со шайтӀанах, وجنب الشيطان ما رزقتني, шайтӀа гена даккхахьа ахь тхуна делла долчу хӀуманах. Кханахь, то есть берах бохург ду-кх, АллахӀ Дала луш долу бер. فإن كان بينهما ولد, нагахь санна цаьршинна юкъахь бер хилахь, لم يضره الشيطان ولم يسلط عليه, шайтӀано зен дийр дац цунна, и шайтӀа цунна тӀехь урхалла дийр дац иза беран тӀехь. Тахана хӀара доӀа чӀогӀа хаа дезаш ду хӀусамнана ялош волчу стагана, хӀусамнана йолуш волчу стагана. Цхьаболу нах, للأسف الشديد, зуда яла а йой, хӀара доӀа Ӏама а ца деш, масийтта бер дуьнен чу долу церан хӀара доӀа ца деш. ТӀаккха хӀора бусалба стаг ша шен хӀусамненца юкъаметтиг лело лууш волчу хенахь, ша юкъаметтиг лелале дӀаволавалале хьалха: «اللهم جنبني الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا», олий, и доккха а дац, и ши дош, кхо дош бен дац, и доӀа дичхьана. И дуьххьара меттиг ю, и бер лардо ахь шайтӀан зенах, и бер дуьнен чу а далале, тӀаккха и доӀа дарца. Иштта и бер дуьнен чу даьллачул тӀаьхьа а, и бер АллахӀе лардар дехар. Марем дуьнен чу яьллачу хенахь, цуьнан нанас ма-аллара: «إني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم». Баккъалла, я АллахӀ, хьоьца лардо-кх ас хӀара бер, то есть хьоьга лардар доьху-кх ас, хӀара а, кхунна доьзал а, шена тӀулгаш тоха неӀалт аьлла долчу шайтӀанах. Иштта цу шайтӀан вонах бераш ларде аьлла элчано, Ӏалайхиссалату, буьйсанна уьш ара ца дийдарца, ара ца дийлийтарца. Аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Суьйре тӀейиъчи, шайн бераш чохь совцаде, баккъалла цу хенахь шайтӀанаш даьржаш ду шуна. Цу хенахь шайтӀанаш даьржаш ду шуна». Цхьана хан дӀаяьллачул тӀаьхьа тӀаккха дӀахеца уьш. Суьйренна шайтӀанаш даьржаш ду. Цундела бераш суьйренна йолчу ханна лардан деза. «فإن للجن انتشارا أو خطفا», аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Джиннаш дӀаш даьржа. Я и джиннаша лечкъадо, бераш лечкъадо, дӀадуьгу, кхидо, юманаш до. Ларде бан оцу хенахь. Иштта ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цаьршимма доӀанаш деш хилла, берашна лардар доьхуш АллахӀе. Иштта цу берашна хаийтар, шайтӀанаш, джинаш вайн мекарло лелош буй уьш, вайн дуьхьал болх беш дуйла уьш. Якъуба шен кӀанте Юсуфе ма-аллара: «Хьайн дийцар ма дийца ахь хьайн вежаршка, цара мекарло йийр ю хьуна. إن الشيطان للإنسان عدو مبين». Баккъалла шайтӀа адаман билггал мостагӀа ду хьуна иза. Цундела бусалба стаге доӀанаш дан деза беран. Тахана бер я, джинша уьш эцу берана даим гондахь хьийзаш хуьлу, и жима долуш дуьйниг цхьадолу джинша и бер лардеш хуьлу, АллахӀан неӀалт хуьлийла царна, тӀаккха и джиншна, и шайтӀанашна, бусалба нахана зен деш долчарна. ТӀаккха цундела бӀаьрг хуьлу, нахера бӀаьрг а хуьлу цунна, джинашкара бӀаьрг хила а йиш ю цу берашна. Цундела даима и доӀа вай дийцина долу, вай хьахийна долу, и доӀа лардеш хила деза вай, и доӀа царна хӀора дийнахь деш хила деза вай. Иштта, масалан, Фалакъ, Нас деша а доьшу цу берашна. Кхоккхуза доьшийла иза. Хьайн куьйга тӀе хьа а тухуш, цул тӀаьхьа и куьйгаш эцу беран дегӀа тӀе хьокхуш полностью. Я деша а доьшу цу беран тӀе, иштта Ӏа а тухуш. ХӀора а сурат дешна мел долу. Фатихьат а доьшуш, иштта хӀума дан деза. Аятул-Курси чохь доьшуш хила деза бере, уже Ӏама, хӀума Ӏама герга дан долчу хенахь, азкараш Ӏама яйта еза. ХӀара доӀа Ӏама дайта деза. Иштта Аятул-Курси Ӏама дайта деза бере. Аятул-Курси дешча, вай лардеш ду АллахӀ шайтӀанах. Абу ХӀурайрата боху, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьаш ларде аьлла, тӀехӀоттийна вара ша. Ша волчу веара цхьа стаг ван а веана, яа хӀума хьаэца волавелира, ша элира цуьнга, ша элчанна тӀевуьгур ву ма ву хьо аьлла. Цул тӀаьхьа иштта дех дийцар ду, иза шозза а, кхузза а юхавеана и накъост. ТӀаккха цул тӀаьхьа цо элира, эцу адамо, эцу аьлча, эцу тӀедеана, эцу хӀума лечкъош волчо. Баккъалла а хьайн метте хьо дӀавижча, хьо дӀавуьжучу хенахь Аятул-Курси дешахь, АллахӀ Дала хьо ларвеш даийтина малик хир ду хьуна. ШайтӀа хьуна герга догӀур ма дац хьо Ӏуьйренга валлалц. Ахь и дӀахецар, ша и дӀахецарна, эцу шайтӀано элира иза, адамийн суртехь да а деана, хӀуманаш лечкъош хилла иза. Ткъа Абу ХӀурайрас элчане дӀадийцчи, цо аьлларг шега, иштта, иштта бохура аьлла. Элчано аьлла: «صدقك وهو كذوب». Бакълийна иза, инзаре чӀогӀа харц дерг дуьйцуш и доллушехь. «ذلك الشيطان», и шайтӀа дара хьуна догӀуш дерг. Яхьъя ибн МаӀинас баха, ша чу мел воьду а буьйсанна, Аятул-Курси доьшура ша, шен хӀусаманна а, шен доьзална а пхоьазза. Цхьазза ша доьшуш волуш, цхьа аз хезира шена олуш: «كم تقرأ هذا؟ كأن ليس إنسان يحسن يقرأ غيرك». Мел деша валла хьо, хьо воцург кхин хӀара Къуръан, Аятул-Курси деша ца хууш санна, ма чӀогӀа валла хьо, аьлла. И жин хилла-кх чохь, и цу хӀусам чохь. И цо доьшуш новкъарло гӀерташ хилла цунна, Яхьъя ибн МаӀинас доьшучу хенахь. Яхьъя ибн МаӀинас элира: «أرى هذا يسوءك». ХӀокхо хьуна чӀогӀа вон дечух тера хета суна. «والله لأزيدنك». ВаллахӀи, кхин а сов доьшур ма ду ас тӀаккха, аьлла. «فصرت أقرأها في الليلة 50، 60 مرة». Буьйсанна 50-за я 60-за доьшура ша иза. ТӀаккха иштта берашна Ӏамо деза и дӀавуьжуш, хьалагӀоттуш, Ӏуьйранна-суьйранна цхьадолу азкараш Ӏамо деза цу берашна. Ӏамр бин ШуӀайбас баха, шен дегара, цуьнан ден дегара хьадеана, элчано элира аьлла: «كان يعلمنا كلمات نقولهن عند النوم من الفزع». Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дешнаш Ӏамийра тхуна, буьйсанна кхеравелла самаваьлча, набарх кхеравелла самаваьлча деш долу. Беран сих-сиха хуьлу кхин хӀума. «بسم الله، أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون», аьлла. И доӀа дӀаӀамийра шена, Ӏамадора тхойна элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏабдуллах бин Ӏамро иштта шен берашна Ӏамадора царах, доккха хуьлу хуьлуш долчу берана Ӏамадора цо иза. Иштта и бераш лардан деза бӀаьрг хиларх, нехан бӀаьрг хиларх. И муха ду, вай ма-аллара, и доӀа дар царна: «أعيذكما بكلمات الله التامة», я «أعيذك بكلمات الله التامة من كل شيطان هامة ومن كل عين لامة». Массо а вочу бӀаьргах ларво ас хьо, бохуш. И доӀа дан деза беран, Фалакъ, Нас доьшуш цунна, дешна мел волу тӀе иза Ӏа а тухуш. Якъуб, Ӏалайхиссалам, шен берашка, уьш Мисар чу боьлхучу хенахь аьлла-кх цо: «ХӀай сан бераш, цхьана неӀаре чоьхьа ма довла, масийтта тайп-тайпана неӀаре хӀолла чоьхьа довлаш», аьлла цо. И алар бахьана хӀун ду боху Дохьакаса: «خشي يعقوب عليه السلام على ولده العين». Шен берашна бӀаьрг хиларна кхеравеллера иза. Хаза даккхий догӀмаш долуш, хаза товш, чӀогӀа хаза бераш хилла цунна уьш. Ша верг цхьана неӀаре хӀолла уьш чу татвелча, нехан бӀаьрг тӀе хӀуттур болуш. Цундела тайп-тайпана неӀарш чухула чу девллаш аьлла, то есть бӀаьрг ца хилийтархьама царна. Ибн Къаййимас баха. ТӀаккха ларвалар, цу бӀаьргах ларваларх ду хьуна баха. Цхьадолу хаза долу хӀуманаш хьулдар. Ӏусман, радияллаху Ӏанху, цунна цхьа хаза бер гинчу хенахь, цо аьллера: «دسموا نونته لئلا تصيبه العين». Цунна и чӀенга Ӏаржае цунна аьлла. Нехан бӀаьрг тӀе а хӀоьттина, цунна бӀаьрг ца хилийтархьама. То есть и бохург ду, хӀинца бер хаза хилча бӀаьрг тӀе ма хӀуттий, ва машааллах алар доцуша, баракаллаху фи, табарака, цхьа хӀума ца олуш, нах, ва ма хаза ду иза, ва къаьхьа де бохуш тӀе бетталой. Эцу хӀумано цецваьлча а бӀаьрг хуьлу, хьаха хилча а бӀаьрг хуьлу. И ши хӀума даим хуьлуш а ду и нахехь. ТӀаккха и машааллах, табаракаллах аьлла, и иштта олуш хилча ма бӀаьрг ца хуьлу стагера. Ну, дукха болчу наха тахана ала ма ца хуьлий. Цундела эцу бӀаьргах лардеш бер Ӏусмано бан долчу чӀогӀа хаза хилла иза, чӀенга цхьа жима Ӏаржае цунна аьлла, тӀе цхьа хӀума хьакхе. ХӀунда аьлча цхьа кӀор маж хилча, цхьа беран цхьа мадах дуьзна хилча, тӀе ма ца хьожий, цхьа бӀаьрг тӀе ца хӀутту цунна, цундела аьлла цо иза. Ша эцу тӀе хьаькхна йолчу хӀумано ларво боху маьӀна дац иза. Вай цӀахь, масалан, хӀокху хье юккъе цхьа Ӏаьржа точка а буьллий. Эцу Ӏаьржа точкано бӀаьрг ца хуьлийта бохург дац иза, цо цхьа хӀума а ца йо. Ӏаьржа точка хьаькхти ахь цу тӀе, Ӏаьржа бос и полностью бер красить йичи, бӀаьрг хьала ваха хир бу. Нагахь санна бӀаьрг тӀехӀоьттина, и бӀаьрг хуьлуш волчунна тӀехӀоьттинехь, АллахӀ пурбанца хир бу и бӀаьрг. Ша эцу хӀумано ларво боху маьӀна дац иза. Цхьаболу нах иштта кхета: хӀан-хӀа, и бӀаьрг тӀе ца хӀоттийтеш ду иза. Масала, аса малар мӀадах дуьзна хилча, бер кхин хилча, бӀаьрг тӀе ма ца хӀуттий цунна, кхидолу бераш санна цхьа хьоьстуш, ший хьаэций хӀума ца хуьлу. Цундела аьлла Ӏусмана иза. То есть цунах билгал долуш дерг хӀун ду вайна? Бер гена даккхар. Цунна хазалла жимма хьулъеш, нехан бӀаьргах иза гена даккхар. Чуьра ара ма даккха бохург дац иза. Делахь цхьаболу нах хуьлу-кх иза. ХьагӀ йолуш хуьлу, бӀаьрг хилар царна бевзаш хуьлу цара, къайлабохуш, хьулдеш. Гуттар а чӀогӀа кечдина дӀа арадаьккхичи, тӀаккха бӀаьрг хуьлу цунна. ТӀаккха и бӀаьрг хилар Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: цхьа хӀума хьалха догӀуш далахьара, АллахӀа яздина долчу хӀуманал а цхьа хӀума хьалха догӀуш далахьара, иза бӀаьрг хир бара аьлла. То есть, до того сиха хуьлу иза. БӀаьрг адаманна а хуьлу, хьайбанна а хуьлу, машенна а хуьлу, даьхнина а хуьлу. Самый цхьа уггар цхьа незначительный хӀума ду, даже и бахьана долуш бӀаьрг хила йиш йолуш ду. Цхьаболчу нахана моьтту, бӀаьрг хир бу, со хаза вац. Хьо хаза ву ма ца боху цхьаммо. БӀаьрг хьанна а хила йиш йолуш бу иза. Хьо хаза валахь, хьо ирча валахь, даже хьо даьхни доккхуш, хьо ахча доккхуш, къахьде хьо къахьоь, хьан даьхнина а хила йиш йолуш ю и бӀаьрг. ХьагӀ, бӀаьрг боьдуш бу. Элчано, Ӏалайхиссалам, «العين حق» аьлла, бӀаьрг хилар иза бакъ ду аьлла. Элчано ма боху, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаболу нах со ца теша олу. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Так, тахана хьан гуш а ду вайна на практике. ХӀора адамо шена тӀехь ловш хӀуманаш ду уьш. И хӀуманах кхеташ волчу стагана хаьа иза шен бӀаьрг хиларца, шен бӀаьрг хиллехь, шена хьагӀ яхнехь. Цундела иза берашна чӀогӀа Ӏамо дезаш, царна дан дезаш ду и доӀанаш, бӀаьргах уьш ларбар доьхуш, шайтӀанах уьш ларбар доьхуш, массо а вочу хӀуманах уьш ларбар доьхуш. Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, гиначу хенахь бераш цхьа чӀогӀа аз делла. ХӀун ду царна хилла, къел ю цаьрга кхаьччиг аьлча? Асма бинт Ӏумайс боху: хӀан-хӀа, яц, делахь а, لكن العين تسرع إليهم, делахь бӀаьрг сиха хуьлу царна. Элчано: أرقيهم, рукъят еша царна, элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Фатихьат доьшу, Фалакъ, Нас, Аятул Курси доьшу. Рукъят еша царна, берашна. Тахана, субханаллахӀ, маса мел хуьлу иза? А жима бер цхьаъ хьошалгӀа гӀо, и хьошалгӀа ма виънехь, и дӀа ма ваханехь, и бер доьлху долуш, доьлхуш ца соцуш. То есть эца баьхкина болчара хьостае, я церан хьагӀ хуьле, цхьа хӀума хуьлу эца беран, бӀаьрг хуьлу цунна. Доьлхучуьра ца соцуш. Амма рукъят ма ешшехь, тап олий дӀасоцу иза. Жимма мохь хьоькхий, рукъят йоьшуш хенахь цхьа инзаре цӀелой хийцалуш го хьуна хьайн бӀаьргаш тӀехь и бер. Цул тӀаьхьа тап олий дӀасоцу иза. И бӀаьрг а хьайн хеннахь, эца бӀаьргана бахана болчу, бӀаьргана хилла йолчу хьагӀана ахь, хеннахь цунна лечение йичи, сиха дӀаболу и бӀаьрг. Дукха хьолехь. Амма хьайн Ӏад биччи, цу стагана зе хуьлу цу бӀаьргах, воккха мел хуьлу а цунах зе хуьлуш, зе хуьлуш, и бӀаьрг бахана, и цунна рукъят ешна дарба дина мел доцу. Иштта Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Умму Салама йолчохь цхьа йоӀ яра. Цунна юьхь тӀехь цхьа мах елла, бледный яра ду-кх, иштта яра иза. Элчано элира: «بها نضرة». Цуьнгахь, цуьнга хьаьжжа аьлла. Цунна бӀаьрг бахана элира. Цигахь Ӏелам наха, жинашкара хилла цунна аьлла, эца йоӀана и бӀаьрг. «فاسترقوا لها». Рукъят еша цунна элира. Рукъят еша эца йоӀана. Иштта Ӏайшата боху, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чоьхьа велира. Цунна хезира бер доьлхуш. Элчано элира: «ما لصبيكم هذا يبكي؟» ХӀун хилла эца беран, ма доьлхуш ду иза? «فهلا استرقيتم له من العين؟» БӀаьрг хиларх рукъят ца еш аша цунна аьлла. То есть иза рукъят хӀунда ца йоьшу аша аьлла, еша аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта цхьаболчу наха лелош ду ширкаш. И доӀанаш хӀинца вай дийцина долу, и хӀуманаш Ӏама ца деш, я шаьш уьш ца доьшуш, тай тӀе уллуш, коча цхьа хӀума уллуш, цара бӀаьргах и бер лардеш дац. Жима долуш дуьйниг мелхо а ширкан тӀехь хьалакхиош ду и бер. Нагахь санна доккха хилчи, цхьа верг жима волуш дуьйниг шен тӀе йиллина и тӀера кусок тӀера дӀа ца йоккхуш, и тай кусок тӀера дӀа ца йоккхуш. БӀаьргал ларвеш бахаш. Хьо дуьнен тӀехь мел долу тай ахьа тӀаьхьарчийчи хьо цхьа а бӀаьргал ларвеш вац. Эцу хӀуманашо бӀаьрг юхатухуш бац. АллахӀа цаьргахь и бахьана ца дина. АллахӀа и бахьана дина дац эцу тайнашкахь бӀаьрг юхатухуш. Ахьа тӀедихкичи, ахьа ца дихкичи, цхьа а разница яц. АллахӀ воцчунна тӀе болх бина мегаш дац. «من تعلق شيئا فقد أشرك», бах элчано. «من تعلق تميمة فقد أشرك». Цхьа коча хӀума оьллинчо ширк дина бах. Эцу хӀуманна тӀе а тевжаш, хӀокхо цхьа бахьана дийр ду шена, хӀокхо ша ларвийр ву, ларвийр вац хьо. Ахьа коча оьллина йолу хӀума ша ларъеш яц иза. Хьо цо хьала а вахьа ларвийр вац. И хӀуманаш лело мегар дац. Мел ван суннатехь деана долу хӀума, и ду дан дезаш дерг. Цундела иза элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и деана долу и доӀанаш Ӏамо деза иза. Суннат дендан деза вай элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И суннат даржо деза нахана юкъахь. Берашна Ӏамо деза кегий долуш дуьйниг да. والحمد لله رب العالمين.